2 kilo zleciało jeszcze. Cool. To życiówka. No to mamy dzień startu. Dzisiaj koło, nie wiem, 8 staliśmy tak szybko. Raport do trenera. Mamy rekordową wagę, chyba najlepszy wygląd sylwetki, 2 kilo jeszcze spadło za noc. Oczywiście jest też na dzisiaj zestaw awaryjny, nie wiem czy pokazywałaś. Skoczyliśmy do żabki jeszcze po osi, bo już zaczynają powoli skurcze łapać niestety. Więc mamy zestaw awaryjny, jakby bardzo zaczęły łapać te skurcze przed wyjściem. Oto mamy osi z cukrem jedno i tutaj jeszcze były 2 dziki bez cukru. No, żeby było po prostu w razie czego. Hantle już są przygotowane, mata do leżenia, poducha. Koc jest. Ty, Kasia, byłaś po ten koc? No to jeszcze koc musimy kupić, bo się okazało, że nie mamy koca. A gumy, powerbandy? Wszystko spakowane, no dobra. Ile tam jest kilo? O, to super. Koło 12 no, mamy 3 posiłki zjeść i 2 po starcie na jutro jeszcze. Teraz koło 12 mam zjeść. Brązowienie mam koło 16, więc pewnie jak się pobrązowimy, to jeszcze po brązowieniu wciągnę jeden posiłek już przed sceną. Ale żeby też tak nie ładować tego jedzenia w siebie centralnie przed sceną, to dobrze, żeby to było tak z godzinkę, 2, 3 przed wyjściem. Żeby po prostu to nie siedziało to na tym brzuchu, żeby w miarę nie rozepchało tych jelit. No czuję się tego, jak widać zresztą. Każdy ten spadek wagi dość mocno czuję. Nie jestem najświeższy to na pewno, ale chociaż się wyspałem fajnie. W miarę szybko wczoraj zasnąłem, znaczy w miarę, z 15 minut się wierciłem, ale 22:15 chyba zasnąłem. No, oczywiście w nocy co 15 minut, co 30 minut do toalety. Bo dalej odwodniamy dość mocno. No dużo lepiej to wygląda, w sensie to już faktycznie dużo lepiej wygląda. Jeszcze tak było rano płasko, więc jak załaduję to, plus jeszcze brązer wiedzie, podpompujemy to przed wyjściem na scenę, to wydaje mi się, że spoko. No i jutro już będzie takie mocniejsze wyjście, no bo te 2 posiłki wieczorem powinny mnie przytrzymać przez noc. Jeszcze to się trochę pewnie odwodni, no i wieczorem, jutro rano do 9 mam zjeść 50% kaloryki z tego dnia co dzisiaj, więc jeszcze pewnie tam 2-3 posiłki wlecą przed wyjściem na scenę do 9, więc to będzie trochę tych węgli, tam z 600 prawie gram. Zaczynamy pewnie True Novice, czyli osoby, które pierwszy raz startują. Potem jest Novice, juniorzy i beginners. I tak samo potem na drugi dzień w klasyku True Novice, juniorzy, Novice i beginners. Nie? Te cztery dywizje. No i pan kot. Mamy wszystko, kawa z rana, jeszcze biorę kofeinę ze sobą przed sceną, żeby tam trochę to ciśnienie się podniosło, powychodziły szczegóły, żeby zobaczymy jak to będzie wyglądało. Nie? Mięsień magazynuję właśnie węglowodany w postaci glikogenu. Jakby glikogen też zbiera się w 2 miejscach, i to jest wątrobowy i właśnie mięśniowy, nie? No i żeby ten mięsień był taki pełny, a nie był takim suchym plackiem, no to się ładuje te węgle przed sceną. No. Także po to właśnie tych węgli leci. Ja jestem w ogóle jakimś fenomenem pod względem ilości jedzenia, bo nie wiem, 4500 kalorii prawie 900 węgli, no to równo 900 węgli. A szczerze, myślę, że jakbyśmy załadowali 1000-1100, to lekko, nie? A takiej ilości to jedzą chłopaki 100 kg plus, więc ciekawe. Dobra, jesteśmy na miejscu. Już finalnie sobota 15. O 16 zaczynamy brązowienie. Dojechaliśmy w miarę bez problemów. Chociaż oczywiście coś się musiało wykrzaczyć, to znaczy auto i olej w silniku. Ale szybko dokupimy, dolejemy, będzie dobrze. No i co? Jedziemy sobie z tematem, rozłożymy się, już jesteśmy w sumie rozłożeni trochę na tym backstage'u. No i tyle. Czekamy do tej 16. Po 16 wylotuje ostatni posiłek przed sceną. Jeszcze tam zostało dosłownie z 200-250 litrów wody do wypicia. Podładujemy to jeszcze, a potem lekka pompka przed wejściem.
No to chodźcie zobaczyć, jak to wygląda już w środku. Ale to jak zapozuję? Teraz nie zapozuję. Kiedyś. 3 lata, nie? Chodź, no chodź. Wiecie, będą tym mogę pomóc. W 15 minut idziesz się brązowić. Będziesz orzeszkiem, będziesz kasztanem. Teraz dziewczyny. O! Dobra. Ten słynny posiłek. Ryż, wiśnie, orzechy, żelki i dżem. Bardzo trzymam kciuki od początku, jak tylko zaczął właśnie przygotowania, już to takie typowo pod zawody. Bardzo szanuję u niego to samo zaparcie, to, że bierze naprawdę bardzo wiele na swoją głowę i mimo wszystko daje radę, że potrafi połączyć wiele spraw, że u niego doba trwa inaczej. Dzięki Kubie turbo poszedłem do przodu, jeśli chodzi o takie same w sobie względy merytoryczne, jeśli chodzi o siłownię. Z tego, co widziałem i słyszałem i pisałem z nim, tyle ile kłód pod nogi miał rzucanych podczas tego prepa, to się w głowie nie mieści i myślę, że niewielu by sprostało temu zadaniu. To nie jest taki przeciętny trener, który przychodzi, mówi ci, co masz zrobić i nara. Czempion! Zorganizowane, no! Dobrze. Jeżeli jesteś w stanie dyscyplinować siebie w sporcie, to potem to się przekłada po prostu na każdy odcinek swojego życia. Kuba jest turbo wytrwały, turbo zdyscyplinowany. Nie ciągnij za mocno, bo jeszcze nie jesteś wyschnięty. Super, dawaj tyłem. Jakub Domanus. Jestem! Było to wielkie poświęcenie i cieszę się, że dzisiaj wychodzi na scenę, myślę, że uśmiechnięty. To, co udało się zrobić, myślę, będzie na pewno miłe do zobaczenia. Bardzo kibicuję Kubie i niestety zapomniałem pomponów na dzisiaj, ale tak poza tym to będę krzyczeć najgłośniej. Ja tam nie wychodzę po miejsca, ale wiadomo, nikt nie chce przegrywać, szczególnie ja. Więc no jak będzie słabo, to poprawimy. No. Jakby nie skończę do momentu, w którym nie wygram. To nie liczy się to, co ja tam stamtąd przywiozę, tylko to, gdzie ja w ogóle potrafiłem się sam doprowadzić, nie? W sensie w jakie miejsce i co ja potrafiłem zrobić. Jakby to jest chyba największa nagroda, taka, że pokazałeś, że no faktycznie możesz to robić, nie? Where it wasn't so much about my physique and what I'd done, but how I did it and who I was, who I became along the way. Feeling the highs, feeling the lows, feeling it all. If you numb the bad, you numb the good. It's the stuff that's actually hard to you. It's the stuff that you don't want to do. Myślę, że to jest takie zwieńczenie tego początku, tam gdzie on zaczynał jako ten taki młody chłopak, że rzeczywiście kiedyś sobie to obiecał, że wyjdzie, że się przygotuje, że to będzie taki mega ważny dla niego moment, takie zwieńczenie tej całej ciężkiej pracy. Nie.
294 and 27. Może uda się nam wcisnąć z wyczyn. Dobrze się ukrywa. Pokaż ten talerz na chatę. Proszę. Będziesz jadła, nie? Nowy talerz do kolekcji. Ile ludziów. O, dzień dobry, witam. Dzień dobry. Szanownego. Gratuluję. Trochę będziesz brudny. To formalność, no. Fajnie, że pan. No, rzutem na taśmę, ale się udało. Ale będzie tylko brudny będziesz. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, pa pa. Trzymałem kciuki za jutro. Tak, jutro ważniejsze. Miód, sól. Dzień dobry. Witamy w serii Gotuj z Kasiulą na backstage'u. Będziemy robić wafle. Jest jak wykwintne danie. Moi państwo, tutaj sól himalajską, co ją alpaki w dół zbocze transportowały. Przysypuję do tego plastikowego pojemnika. O nie! O nie! No trudno. 22:50 przyszła. Zostały chyba 2 kawałki, Tak. tak? Jeszcze się mnie pytał, czemu nie podjadłam przez przypadek w nocy. Żeby mieć pewność, że on będzie mógł to dzisiaj dokończyć. Ale bardzo dobra była. Że bałam się tym plastikowym albo tym pałeczkiem, tak żeby to troszeczkę... Poziom kosmos, nie? No na pewno. Chłopaki ogromne. A myślę, takie dobre 90% chłopaków 100 kg plus. Bardzo duże, no. No niesamowicie niektórzy wyglądali. Udało się zgarnąć srebro w juniorach. Czy jestem zadowolony? Wiadomo. Jak to jest? Mogło być lepiej, ale no jak na ten poziom to jest spoko, nie? Bardzo mocne chłopaki wychodziły. Dobra? Także Czy mogę? nie ma wstydu chyba. Sama blacha. Nie o to do końca chodzi, nie? Fajnie, że mam gdzieś tam przegląd przez to, gdzie się znajduję, powiedzmy, na takich docelowych zawodach, gdzie faktycznie bym chciał wyjść za te 2 lata. 2-3 lata, zobaczymy. No i mniej więcej mam jakiś punkt odniesienia w kontekście tego, jakbym chciał gdzieś tam w przyszłości walczyć tą kartę. Gdzie ja muszę mniej więcej się obracać, nie? Więc to na pewno. Pierwsze to był trochę chaos. Nie wiedziałem, co się dzieje. No, wychodzi na tą scenę i w sumie tak ktoś ci mówi, że tam przód, tył, przód i masz takie okej. To pierwsze za bardzo tak. Jeszcze nie wiedziałem za bardzo, co się dzieje. Jeszcze tym bardziej, że wychodziłem jako w ogóle pierwsza kategoria, jako pierwszy. No, miałem nadzieję, że jakieś chłopaki przede mną wyskoczą, żeby się zdążyły tam, wiesz, oswoić sytuacją. No, ale potem już drugie, trzecie, czwarte, te ostatnie były już na takim całkiem luzie. Spoko. Też było intensywnie bardzo, bo wychodziłem praktycznie 4 razy z rzędu. Trzeba, już tam gdzieś nie gramy ciągle. No, ale dzisiaj czuję, nie? Że to wczoraj ta niby taka pompka lekka, ale dało radę. Dzisiaj klasyk. Zaraz pół godziny. Tak, mamy brązowienia do klasyka.
Zobaczymy. Zobaczymy, bo widzę, że też chłopaki się rozbierają, to potężnie wyglądają. Zobaczymy dzisiaj. Ciągaj ten brzuch. Ładnie, dobrze. Śmiało mogę powiedzieć, że widzę go na większych scenach, na pewno. I jest zawodnikiem, który w przyszłości będzie się liczył na scenach kulturystycznych. To jestem w stanie powiedzieć na 100%, bo biorąc pod uwagę jego na pewno szkielet i jego zawziętość, to jest coś, co idzie jak najbardziej w parze. Myślę, że może daleko z tym zajść. Obserwowałam to wszystko tak, jakby te całe przygotowania od backstage'u, nie tylko dzisiaj zawody. I ogrom pracy. Widać było po prostu to zmęczenie i naprawdę podziwiam i mocno kibicuję. Coś na to walczymy, co? Ja bym widziała Kubę na Olimpii, nie? Myślę, że to jakoś nie jest specjalnie gdzieś tam wybujały w tych murach, tylko to jest po prostu kwestia ciężkiej pracy przez x lat. No, brakuje złotka, jest niedosyt. Jedno jakby było złote, to się nic nie stało, nie? 3 talerze są nieważne, to co Kaśka trzyma jest najważniejsze dzisiaj. Naprawdę. Najlepsze. To jest ten moment. Sernik. Jak wygląda szczęście? Jak smakuje? Jak 4 miesiące bez jedzenia. Jesteśmy po zawodach. Plan minimum zrealizowany. No cóż, no nie jest idealnie. Na pewno chciałem ugrać więcej, ale na to, co udało się faktycznie wyciągnąć przez te 2 tygodnie od tego momentu, gdzie było to zatrucie, wydaje mi się, że jest okej. Nie, jak na debiut też jak gadałem z chłopakami, to mówili, że fajna forma wykręcona. No tak jak mówię, no to nie jest 100% na pewno. Myślę, że to jest jakieś takie 70-80%. Fair enough. Bardzo chciałbym podziękować każdej osobie, która była osobiście, czy nawet nie osobiście, bo też dużo osób pisało, czy oglądało online. No, bardzo jest to miłe. Dla mnie przynajmniej bardzo jest to miłe. No super was było zobaczyć, na pewno ogromne wsparcie. Dużo pomocy takiej już dla tych osób na żywo. To na pewno bez was by się to nie udało w takim formacie, jak się udało. Wspólnie przeszliśmy, bo to nie tylko ja, tylko tutaj osoba obok. To jest 50% tak samo. Więc no. Zrobione.